अस्सलाम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अकेडमी डॉट। आज का जो हमारा लेक्चर है वो है हम आज जो है सॉल्व करेंगे जो कंबाइंड कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन 2023 का स्क्रीनिंग पेपर हुआ आज 10 अगस्त को। तो आज हम उस पेपर को जो जितने भी क्वेश्चंस आए थे वो सारे आज सॉल्व करेंगे। आज का पेपर काफी थोड़ा डिफरेंट था बजाय जो जितने भी प्रीवियस जितने भी स्क्रीनिंग पेपर हो चुके हैं। सो इसका डिफिकल्टी लेवल थोड़ा ज्यादा था उन सब से। सो खैर, कमिंग टू द वेरी फर्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन ओशन एंड सीज। आज जो है सिर्फ हम इसकी जो है की डिस्कस करेंगे, उसके बाद इन डिटेल ये सारे एमसीक्यूज डिस्कस करेंगे। सो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी, ऑल ऑफ द अबव। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज विच इज द लार्जेस्ट रीजनल ऑर्गेनाइजेशन इन टर्म्स ऑफ पॉपुलेशन एंड ज्योग्राफिक स्कोप। इसका जो राइट आंसर है वो है शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन, ऑप्शन सी, दिस इज राइट आंसर। Next is, if the arithmetic mean of 75 number is 35, if each number is increased by 5, the mean of the new number is, right answer will be 40. Option B is the correct answer. Next is, the world's second largest salt mines are Khevra salt mines, which are situated in Pakistan. The world's second largest Khevra, और जो largest है वो है Sifto salt mines in Canada। तो ये सिफ्टो साल्ट माइंस आर सिचुएटेड अंडर विच लेक। जो इसका आंसर होगा वो होगा लेक ह्यूरन, ऑप्शन बी। नेक्स्ट इज, रेड क्लिफ कमीशन वाज हेडेड बाय, रेड क्लिफ कमीशन हेड जो इसका जो राइट आंसर होगा हेडेड बाय वो सर सैरल रेड क्लिफ, ऑप्शन ए इज द राइट आंसर। द डैश होल्ड द मैक्सिमम नंबर ऑफ निशान हैदर। निशान हैदर जो सबसे मैक्सिमम नंबर है वो है पंजाब रेजिमेंट, जो टोटल 5 जो है निशान हैदर रेसिपिएंट्स हैं। How many terms are there in the series 8, 12, 16, 20, 96? So इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए 23। और इसके अलावा जो हमारा प्रिपरेशन ग्रुप का चैनल था वो हम वो खत्म कर रहे हैं। सो अब जो है आप ज्वाइन कर सकते हैं व्हाट्सएप चैनल को। पोर्टोनोवो इज द कैपिटल ऑफ, पोर्टोनोवो कैपिटल है बेनिन का, ऑप्शन ए इज द करेक्ट आंसर। The 20-year perspective plan was started by Pakistan in, वो स्टार्ट किया गया in 1962, option D. Complete the analogy by choosing the most suitable options. Meningitis is a disease is to brain. What cirrhosis? Cirrhosis is to liver. Option D is the correct answer. और इसके अलावा हमारी एक एप्लीकेशन भी है एमसीक्यूज बाय एकेडमी, आप वो डाउनलोड करें और ये सारे एमसीक्यूज पे अवेलेबल हैं, आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। Complete the analogy by choosing the most suitable options. Tomato, beans, cucumbers or corn. So इसका जो right answer है वो है कि these all are the vegetables. Option B. Complete the analogy by choosing the most suitable options. ये है टेरिपेटस, टलमन, एगामस और कोजिकी, ये religious books हैं। So इसका right answer होगा option C, that are the religious books. Complete the analogy by choosing the most suitable option. इसकी जो एनर्जी का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए। ठीक है, HLOW. Complete the analogy by choosing the most suitable option. Alzheimer disease is dementia and food poisoning. So ये ऑप्शन होगा bloating. Option B is the right answer. Complete the analogy by choosing the most suitable option. Cardiologist is to heart and the chiropractor is to joints. Option A is the right answer. Soviet Union officially broke up in 1991, leading to its emergence of 15 sovereign states. So right answer is option A, that is 1991 and 15 sovereign states. Planet Dash orbits the sun anti-clockwise but spins clockwise on its axis. वो है Venus. Option D is the right answer. The National Assembly shall meet on the day dash following the day on which a general election of the assembly held, unless sooner summoned by the president. वो है 25th day. This is the right answer. Option C. The total strength of the cabinet, including the ministers of the state, shall not exceed 15% of the total membership of Majlis Shura. So option C is the correct. That is 15%. The 17th parallel divides. 17 parallel divide करता है North Vietnam and South Vietnam. This is the right answer. Steel is more elastic than rubber. It's because the ratio of the stress is to strain is more. So option C is the correct answer. Ratio of stress to strain is more. What is the chemical name of chalk? Chalk का chemical name है calcium carbonate. Option D. This is the right answer. Robert Koch is famous for his work on tuberculosis. Option A. This is the right answer.
व्हाट इज द लिमिट ऑफ पाकिस्तान कॉन्टिनेंटल शेल्फ? वो है 350। ऑप्शन बी इज द करेक्ट आंसर। व्हाट डू इजिप्ट, मेसोपोटामिया एंड हड़प्पा सिविलाइजेशन हैव इन कॉमन? सो ये है लिविंग अराउंड द रिवर, जो इन सब में कॉमन है, लिविंग अराउंड द रिवर। As per Article 228 of the Constitution of the Islamic Republic of Pakistan 1973, the Council of Islamic Ideology shall consist of dash members. This is 8 to 20. Option B is the right answer. State of Malacca separates Malay and Sumatra and Andaman Sea and South China Sea. So option A is the correct answer. Who was the first chairman of SARC? फर्स्ट चेयरमैन ऑफ सार्क जो था वो जनरल हुसैन मोहम्मद इरशाद। दिस इज द राइट आंसर। नेक्स्ट द जनरल असेंबली यूनाइटेड यूएन मीट्स एवरी ईयर इन द रेगुलर सेशन व्हिच बिगिंस ऑन एवरी थर्ड ट्यूसडे इन सितंबर एवरी ईयर। ऑप्शन सी इज द राइट आंसर। कैरोला मैकिन्सन वाज द फर्स्ट वुमन टू रीच द साउथ पोल। ऑप्शन बी इज द राइट आंसर। कैपिटल ऑफ इक्वाडोर इज क्योटो। ऑप्शन बी, this is the right answer. Which company on 25th January 2024 reached the at market value of record $3 trillion? वो है Apple. Option A. This is right answer. Which Persian king was defeated by Alexander the Great? वो था Darius III. Option A. Instrument used for measuring very high temperature. High temperature के जो instrument use होता है वो होता है pyrometer. Option B. In extremely cold condition, which of the following will freeze last? वो है सी वाटर, क्योंकि उसमें salinity ज्यादा है। सी वाटर, ऑप्शन सी इज द राइट आंसर। An antibiotic substance penicillin was discovered by Andrew Fleming, जो कि स्कॉटिश था। So option D is the right answer. How can we symbolically write the ozone gas? Ozone gas है O3. Option B. Which of the following color has the shortest wavelength? The shortest wavelength in colors जो चार ऑप्शन दिए गए उनमें है ब्लू। ऑप्शन डी, ये हमने पहले जो पढ़ा था विबग्योर, ठीक है। सो वायलेट एंड इंडिगो इसमें नहीं है, सो बी ब्लू दिया गया है। वेयर इज द ब्लड फॉर्म्ड इन द ह्यूमन बॉडी? ब्लड फॉर्म होता है बोन मेरो में। ऑप्शन ए, दिस इज द राइट आंसर। हु रिप्रेजेंटेड पाकिस्तान ऑन पंजाब बाउंड्री कमीशन? वो है ऑप्शन ए, दीन मोहम्मद एंड मोहम्मद मुनीर। दिस इज द राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन इज हुदूद ऑर्डिनेंस वाज इंट्रोड्यूस्ड इन 1399 हिजरी। ऑप्शन डी, ये करेक्ट आंसर है इसका। हमल लेक इज सिचुएटेड इन, हमल लेक है कंबर शिदात कोट। ऑप्शन सी। फाइंड द सम ऑफ अर्थमेटिक सीक्वेंस -8 -5 -2 और एंड 7। तो इसकी अर्थमेटिक सीक्वेंस है ऑप्शन सी 5। दिस इज द राइट आंसर। और पाकिस्तान अटेंडेड its first summit conference of non-aligned movement name and as a full-fledged member which was 44 held at, वो था हवाना में on 3rd September 1979। This is the right answer. Constitution having preamble based on object to resolution, वो दो constitution थे 1956 और 1973। So option D is the correct. A and C. Which Pakistani Prime Minister successfully broke the constitution deadlock and resolved the issue of representation 46 between the East and West in the federal legislature in 1950s? वो था मोहम्मद अली बोगरा। ऑप्शन बी, दिस इज राइट आंसर। Who is the only Indian who received the highest civilian awards from both Pakistan and India? निशान पाकिस्तान एंड भारत रत्ना, वो है मोरारजी देसाई। ऑप्शन बी, दिस इज राइट आंसर। फर्स्ट रेसिपिएंट ऑफ निशान हैदर वाज शहीद कैप्टन राजा मोहम्मद सरवर। ऑप्शन बी। Which poet of Sindh was called poet of Haft Zuban? 7 languages, वो है सचल सरमस्त। ऑप्शन ए। Which Ottoman emperor conquered Constantinople? वो किया था सुल्तान महमद। ऑप्शन बी, सुल्तान महमद II। Israel was ordered on 24th May 2024 to halt its military operation in Palestine by the ICJ, International Court of Justice. Option B, this is the right answer. In Desh, Pakistan and USA signed a defense pact in which letter guaranteed the security of Pakistan in the event of communist attack. So ये था 1954 में agreement. After the expansion of BRICS on 1st January 2024, how many full members are there in the union? पहले 5 थे और 4 बाद में हुए 8, तो total हुए 9. Option B is the correct answer.
After the exit of UK, United Kingdom from the European Union, how many members are there in the Union? Now जो UK के बाद Brexit के बाद जो total members थे वो है 27. Option C is the right answer. Which country is not member of Quad? जो Quadrilateral Security Dialogue है उसमें कौन सा country member नहीं है? वो है option D, UK. Which Central Asian republic touches the border of all other Central Asian republics? वो है Uzbekistan. Option C. This is the right answer. Desh was the poet to produce the literary essays in Sindhi. वो है Mirza Khalid Beg. Option A. The draft of the first constitution of Pakistan was introduced in the assembly on and passed by the assembly, and assent was given by the Governor General. वो दिया था on 6th January 1956, 27th February and 23rd 1956. Option B is the correct answer. The Constitution of Islamic Republic of Pakistan 1973 in its amendment form is the dash longest constitution. ये 7th longest constitution है दुनिया का. So option C is the correct answer, 7th longest. Under which amendment of the Constitution of the Islamic Republic of Pakistan 1973 the President was allowed to unilaterally dissolve the National Assembly and elected governments? So ये है 8th amendment. Through dash amendment in the Constitution of the Islamic Republic of Pakistan 1973, floor crossing was forbade and considered as a breach of the Parliament rules. वो है 14th amendment. Option B. This is the right answer. Through dash amendment, the Constitution of the Islamic Republic of Pakistan 1973, the military courts were established for speedy trial for terrorist offence, waging war against the Pakistan and the act threatening the security of Pakistan. वो है 21st Amendment, establishment of military courts. What is the average of first 150 natural numbers? इसका जो first 50 natural numbers का जो average है वो है option D 75.5. What is the rate of discount if a car which price was 9,000 was sold for 7,200? तो इसका क्या होगा rate of discount? वो होगा, ये हम बाद में इसको डिटेल डिस्कस करेंगे, फिलहाल ये सिर्फ आंसर ही बता रहा हूँ. So option D is the right answer, 20%. The first Islamic Summit Conference was held in which year? How many countries participated? So ये हुआ था मोरक्को में 1969 in Rabat. So option B is correct. 22nd 25th September 1969 और 24 countries जो है इसमें participate हुए थे. And dash the membership of Economic Cooperation Organization ECO increased from, so ये था in 1993, ये 6 में से 9 तक जो members increase हो गए थे. Option B is the right answer. Which countries are double landlocked? Double landlocked countries सिर्फ दो ही हैं. वो कौन से हैं? वो है option D उज्बेकिस्तान and लिechtenstein. ठीक है, ये दो ही हैं. Which animal has 4 hearts? 4 hearts जिस animal को है वो है hagfish. Option B is the right answer. The moon surface is also covered with a layer of fine dust. वो fine dust जो है वो कौन सी है moon surface पे? That is regolith. Which pigment is responsible for the red color inside a watermelon? वो है lycopene. Option B. This is the right answer. The outermost layer of the sun is called corona. Option C. This is the right answer. Star on the national flag of Pakistan denotes वो है light and knowledge. Option C. A. This is the right answer. Who was elected as a temporary chairman on the first day of the inaugural session of the first Constituent Assembly from 10 to 14 August 1947? वो है J.N. Mandal. Option C is the right answer. Which place was known as the Red Apple? Red Apple कौन सी place थी? वो है Constantinople. Obtuse most nearly means वो है insensitive. Option A. This is the right answer. Feckless most nearly means incompetent. Option A. Cacophony most nearly means वो है dean. Option D. This is the right answer. Antonym of word demur most nearly means वो है accept. Option A. This is the right answer. Eschew most nearly means वो है abandon. Option C. This is the right answer. Which is true for complex sentence? वो है ये तो सवाल हमने पहले भी पढ़ा था और ये सारे कर भी चुके हैं हम. At least one have independent clause and at least one dependent clause in the sentence, and there shall no comma if this sentence begins with an independent clause. There shall be a comma in the sentence which when it begins with the dependent clause. All of the above.
तो ये इसका राइट आंसर होगा, ऑल ऑफ द अबव। चूज द करेक्टली स्पेल्ड वर्ड, वो है ऑप्शन बी, नॉजियस। चूज द करेक्टली स्पेल्ड वर्ड ऑटोकोटनस, वो है ऑप्शन ए, दिस इज द राइट आंसर। ये जितने भी एमसीक्यूज आज के पेपर में आए वो हमने जो आज सिर्फ उनकी की डिस्कस की है, और इन डिटेल हम ये बाद में डिस्कस करेंगे।